Pivi lo loto I le aso nei. I mea uma ua ia whaia. Yesu ua ave e se a uanga sala. Ilo na toto pa ia. Fia fia tatou uma. Ia Yesu lo tatou Mesia. E a fio mai o ia I tatou. Fia fia ia Yesu. Le sua whapa ia le nei o Yesu. Na maliwai o ia I le sātauro. O tātou tangata ia manu malo. Fia fia ia Yesu. Fia fia tātou uma. Ia Yesu lo tātou Mesia. E a fio mai o ia I tātou. Fia fia ia Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E mamalo e paia oe sili sili ese oe. Fa ane ene e ina oe. Siti alo suafa manu malo I levi inga. La e oe levi inga pale oe levi inga. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Yakopo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E sili sili le atua. E sili sili le atua. La e oi levi inga e te awhio I levi inga e pale oi levi inga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le atua le tauma, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Sana, o sana, o sana, o sana. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. La e oi levi inga tu mawatu ia te oe levi inga I fuatu ia te oe leli I le fuafuanga uma. Mātou whaaftai nei tai au I o wae lo mātou toma. Pale oi le vi inga mawhala e oi le vi inga e lau whana. Hanga salara tangata ua le au le vi inga o lau fio whai mātou. Hallelujah, ma papuni, ma oilo mātou atua. Ia mātou te whaaftai o nore. Ano pele to tasi o lau fio whaamangalo ai o mātou si. Tasi maina nei tai ao, pokala me lau whanau, nganga pa ia, tau na mātou tutu, oni au auna, whaia pia lau whina ngalo. So ani mai ona o Yesu. Amen, amen. Ia leli. Whatalo pale aingo le whatutua nei tai ao, Aleluia, ia umwhaina tātou pale mai, mo tātou mōna nei tai au. Ia ile angale lei o le atua, ia le atua nei tai au mātou. O fie whatalo atu I lau. Lene te wati tālofa lava, whatalofa tu fōle tu bai tai fō mai, tono nibia. Ia tālofa le malo wa lesi, whatau sili. Ia malo le soifua. Ma wai o le fia ma le oli ma lo le tau no ngā nuenga fita ia I le tai au. Ia le fo ila manava a, vi ia le li, whamanu I atu le atua mo, oe ma le ainga, o le fia fia ma le oli oli ma lo le tau no ngā nuenga fita ia I le tai au. Ia le fo ila manava a, vi ia le li, whamanu I atu le atua mo, oe ma le ainga, o le fia fia ma le oli oli ma lo le tau no ngā nuenga fita ia I le tai au. Ia le fo ila manava a, vi ia le li, whamanu I atu le atua mo, oe ma le ainga, o le fia fia ma le oli oli ma lo le tau no ngā nuenga fita ia I le tai au. Ia le fo ila manava a, vi ia le li, whamanu I atu le atua mo, oe ma le ainga, o le fia fia ma le oli oli ma lo le tau no ngā nuenga fita ia I le tai au. Ia le fo ila manava a, vi ia le li, whamanu I atu le atua mo, oe ma le ainga, o le fia fia ma le oli oli ma lo le tau no ngā nuenga fita ia I le tai au. Ia le fo ila manava a, vi ia le li, whamanu I atu le atua mo, oe ma le ainga, o le fia fia ma le oli oli ma lo le tau no ngā nuenga fita ia I le tai au. Ia le fo ila manava a, vi ia
Ia o fe lava le tafa e mau me le tātou polokalame le nei tai au ia wha manuru suafo i o ba le atua tātou i ei whatasi le nei tu aso. Ia tātou avele i inga le whaftai i le atua tutu lima le afi o le whasoa mo i tātou umalawa. Hallelujah. Ia ia ile aga le lei o le atua ia le pa ia le atua ia te i tātou umo e whalongo. Ia sea tu fo tātou polokalame le malu. Ia le li. Hallelujah. Ia manu ia tau i Samoa nei anga le li ima ia ia na wha manu ianga manu ia fo i le atua i Hallelujah, i polokalame umalaba e peo ia i runga o penga ta whailangi au ale whaalau te le ina o le mālolo tātou matua. E o tusi le mo mais tātou whaamalosi le tātou te le tusi le whaasosolo tu lava le tai e neita e au. Ua sili ese le mesia i a Mose. Sili ese le mesia i a Mose le tātou te le tusi e peru le whaamatalatala i ele e peru le sili ese o le atua i tangata umala. Hallelujah. Sili ese o le atua i angelu. Mea umalawa o i le langi sili le matautia o Yesu ke risolanga o ia o le atua. E le mo tusa li e se upu masetala. Ia le li. O le nei le auspa i ae. E ua tofsia i le wala au mai le langi. I nā mafaufauia i le apostolo ma le whaitaulanga sili. Ua tauina e i lato o ke riso Yesu lea. Hallelujah, pe o whataita inga nei sa whaata mai ai ele whianga inga tuwai. Hallelujah. Le uru fale ato le whaitaulanga sili i totonu. Hallelujah, le me sili ona pa ia. E tasi le tausanga, e whapena i Yesu, ke riso le ata o Yesu, e tasi ona uru fale ato i le langi. Hallelujah mataulanga, o le ata, le tato te ele, le matautia, le sili eso i Yesu. Olo o i le itu uta matau o le atua. Lea o tato whalongo i a Mose, ia le li. A o wala au le atua, le afi Musa e sai, o le ata o ke riso i Yesu. Hallelujah. Ai mai le nuu, le ata o Yesu. I ia le li, le ata le nana tusi, i le au mainga i wavenga, wai le whai estangata na whai wavenga ua na o Yesu ke riso. Ua na o le atua. Pui lua, ua whamaoni u Mose iai o Yesu ke riso lea. Na whamaoni i le na tōwhia o ia. Pei o Mose fo i lunga o le ainga na. Whamaoni o Mose male ono sa i o Mose o ha mea saafu. Whape nā labara tūlanga sa whaata mai ai. Le tūlanga o le savalinga le tangata. A o Yesu ke riso nā mai le whianga inga tua. A wa o ta ua ngā ina o ia i le malu e sili. I le mamalu e sili i lo Mose. Pei ona sili o le winga o le vi inga o le saunia. Le fale i lo le fale. Na. Le ata o Yesu ke riso mea umana i a Mose. O le mea leu tato i e sili Yesu na i a Mose. E sili le Mesia. Hallelujah. Le sili eso le Mesia i a Mose. Lea, toi fa fongo le fai poe fa. Awa, eta itasi fale a saunia e se tasi. A o le na te saunia mea uma lava o le atua lea. Ia le utato ilo a. Ia uma sa saunia le tangata a o lo tato watua o le ata le o lo tato watua na saunia mea uma fai poe lima. Na whamaoni lama Mose i lona a inga uma.
o le au na ia ina ia mori mau o ia I mea o le a tala ina mai peita iane o Keriso o le alo ia e pule I lona lava ainga haleluia o lona ainga I tātou pe a whai tātou ti tā ofi mau I le whamalosi male mita I le whamoe se ia o I le ngata anga ia le li me uma watu sia me uma whailoa o le ata o Yesu Keriso sili o Keriso I mea haleluia foi pe fitu o le mea lea pei o le whetalai mai ai le nganga pa ia o le aso nei a whaitou te whalongo ai I lona si ufonga aua tau te whama a I o outou loto pei o le ono I le aso na wha oso ina ai le vau sa wha e pei o le wha ono I le aso na wha oso ina ai le vau sa wha oso mai ai outou to ma ia tea sa wha oso mai ai o outou to ma ia tea sa tofo mai ai ia tea a ua la tau I loa a unga luenga I ona tausanga e whanga furu hallelujah vi ele atua ya na e whetara I le atua praise God I le taimi o le toftofonga a ma le nanga I mai le nu whao songa ma le toftofonga vi ele li hallelujah o le whiau o sili ese le Mesia I Amose hallelujah o le whaata mainga hallelujah o le iai praise God o le aso nia e whai te whalongo le si ufongo I ova le atua I oi tatou whalongo wa maile nganga pa ia te whalongo manino ai wa maile nganga pa ia te poto ai wa maile nganga pa ia te mafo fautonu ai wa maile nganga pa ia o te sauloto ai wa maile nganga pa ia te file mu ai wa maile nganga pa ia whatamau ai ngai tatou te oli ai mo tatou fia ngā ruenga le nganga pa ia le aso tau te whalongo I si ufonga yo aua tau te whama a yo tolo sa le langona I Israel le leo Iova na o Mose ana langona ma ave atu na o profeta fo ina ma iai aya oia ya ua tā langona ina wata ina I ta ua le vai manino hallelujah I le toto le tama I mamau tatou saoloto ulu watu I le mea sili ona pa ia ona o le toto o le tama I mamoe o Yesu Keriso hallelujah o tatou tau tino atu hallelujah ma le talitonu ma le whamoe ola tatou te le alo alfa ua tatou I loa mea uma tatou te le la lafi ni aise mea lilo e le whali le tatou te le la lafi ua whamaoni le atua ia te tatou na te au maia ia te tatou le mapusanga o tatou laso tatou whalonga le si ufongo I o aua tatou te whama a I o tatou loto e pei o le nuu o Israel whama a ia o whela o I whama ia on mea nā le tawita manu talofa le ainga mai Seattle mai Amerika ia talofa atu I le nei taiao ma lo le usul nei taiao ia le anga le lei o le atu o le mea le na ino ai I le nā tupulanga ma whai ane ua se pea lava I o lātou loto ua leiloa I lātou wala ina paia ia talofa ua melena ino ai le tupulanga tele ala fa mai tu sia Jeremia o le fitalain o le fiangainga na mata o sia na o ino ai tosu tasi le Jeremia fa pe tosu tasi ma le tolu lua o le fiangainga na o si mo na o ino ai ia te ilato io touta ma hallelujah
na o ino ia te ilato. Te leanga se me ai ingo skanka ya ki ka ku ka ki aku alai. Fongi mai le isu a sa ufa fole ispe a ai sa ino tangata ia te tato ma tato me fai. Hallelujah. Taimu tato e ile nganga pa ia. Hallelujah. Wa tato ia i taimi muli o le soifuanga ma le olanga. Ending time. Wa tato sabalia. Ele tatau un tato fata mala. Tato tau fituli pea ma le fia. Hallelujah. Ia ile anga le lehi o le atua. Ia ile pa i o le atua mafsoson. Tele tangata o faifi au. Yo o i tangata i ta ia mātou mei faifi au a yo te whatau tala whai au male aba mare minga au malo loto o maa walalo i luma o le atua. Ai leanga o te mita i lo utua langa usonga mimika. Lo ua langa le mimika ia. Au o whaalunga le upo le atua. Awana i mita le poto i le poto. Awana i mita le atamai le atamai. Awana i mita le mau oa i le oa. Awana i mita le malosi i le malosi. Taula ba. Ia e mita i le ali. Ia e loa o mea uma o whaapale ina ma le mamalu au mai ia te ita ua o le mamalu o le atua. Tā te mimita i oka so mimika i atama. Oka so mimita i atama maana whamunianga i lungo o lo lava ainga. Ia le ali. Whai mapale i lo ulu, whai masei au hallelujah i lo utalinga, na manuia o le atua o au mai, tā mita i le atua. E aua tā te mita wan. Ona outau toa i lea i lo uita, atou te le sao atu, lama i lo umalolonga. Yo e whawhaka maila. E lo se malolonga sāpati. O le malolonga le na o le langi ma le ola e whaavau o le malolonga na i no fai. Le ana o mai le nu umai ai kopito. Tua i ita le atu. Le ua tu mai fo ia te ita atou le nganga pa ia i le mata utia o Yesu. Le sili ese o le Mesia nailo mose. O le ua ta umai ia te ita atou. Hallelujah. Ona outau toa i lea i lo ubita na tau te le sao atu laba i lo umalolonga soos tangata o lo piopi o masoos tangata. E le sao atu i le langi ma le ola e whaabau o tā pena i le atua mola na whanau. Ma lia latu ta lofa ma lo le soifua i le aingo le whatua tua ia manuia leita e ao i lau whaafonga. Sumalua le au zoe. Ia outou ne iai so outou. Le au soe. Ia outou ne iai so outou. Le loto le anga. Ma le talitonu. Le loto le anga ma le talitonu. Tou te o ese ai i le atua soifua. Ioe. Tato iai, o tele me o tato o ese ima le atua tele le tupe. Le atua na o lista ngata o le tupe. O le poto, o le malosi. Io e tele me o maua le tangata lau ainga awane i whaia nā mea mātua i atu. Le weba ai. Hallelujah, le au soe ia outou ne iai so outou. Le loto le anga maleleta li tonu. Tau te o ese ai i le atua soifua. Ia o ese tangata. O aso e ngata ai e o ese ai tangata i le whatotua o le talana polo i a Timoteo wha maoni. Tō tele i lato so sola ese. Tō tele lato mole petia i lo lato uono le anga. Hallelujah. I ia le li. Sau i lunga o penga ta whailangi mea se ma mea le anga e whaia tangata a. Ia ele ai se hallelujah. Praise God. Sumatolu. Iau tau fe wha whana i le aso ma le aso. Manu o ta ua o le aso nei. Ina ne i loto fatu so o tau i le pepelo o le angasala. Awa e ma futa fatasi
o i tātou ma keriso. Pe a whai tātou te tāwhi maulava i lo tātou. Hallelujah. Mua i whātua e o i le ngāta anga. Tātou tāwhi le whaortanga rea tua. Ropeta pele masina tālofa. Hallelujah. Malia loto. Malia latu po latu vi ia leli. O lo fou. Alofa tu noa. Ia malor tangata le whaangama tātou page. Ia whatalo fatu ia oe. Ia vi ia leli e tapel tātou page. Ia saunu malau pese e oe esi me whaale tonu tātou page. Wha mole la fine po le atali i. Ropeta pele masina tālofa isi le mana i o le upua le atu. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Wa e mafuta fatasi o i tātou makeriso. Pe a whai tātou te tāo fi maulava i lo tātou mua i whatotua e o i le ngata anga. Tātou te nonofa fatasi mai Yesu. Whatotua o watu i ate oe. Hallelujah, te mafuta ai ma e mau fatasi maleri. O i lau ta sesa lema, talofa la via leli le angai mai. Manu o fai mai. O le aso nei a fai tou te whaalongo ai i lona si ufonga. Aua tou te whaama a i lona loto pei o na wha ono. E le wha ono le nu. O le aso fo ila nei aua tauto o tato i eili taita inga le anganga pa ia. Aua tātou te whaama a i o tātou loto. A ia o tātou ta tala o tātou loto mo tātou whapeata mai sili ese oe o a o le tangata ngasala. Whaama ngalo maila o ona le tangata ngasala. I ia leli. Se le mana i o tātou whapeatu i le atu o tātou tangata ngasala. Tātou atu e singa i tātou lumo leli o tātou tangata whaale tonu e sili ese lawa le atu. O le aso nei a whai tou te whaalongo i lona si ufonga, le si ufonga o le anganga pa ia. Aua tou te whaama a o tou loto pei o le wha ono a. Le tala noa mai le wha ono le nu ufa elena o e asi le nu a mai oka le pepelo a. Ia le na ave i loa le nu to he wha fo i le atuana le numeras fulu whawha upelo fulu lua lo fulu tolu a. Na e ta umai ai. Ni ia le li. Ino lo le atua, wha fo inu wha ono mai i le atua. Tātou iai. Taimi o le wha ono lu. Ana maua le abanoa. Na maua lo lato abanoa no ke riso i lungo le sata lo wha mangalo atu. O le wha mangalo atu ele na o tangata na. Tu ia Yesu. A o i lato umai o i le taimi na tatala aile. Leu lua i senturi lua afe tausanga o noa o mai i le lua afe na. O mai i le lua afe le na o mai ei malo le langi. Hallelujah se ia o mai na so i fua ke riso. Hallelujah o mai le teimi na tau e ke riso i lungo le la au fai mai le upo ke riso wha mangalo atu wala tau le o malama. Si la fia i Yesu tatou le malama. Whafta i Yesu i lo uamana i o i matou. Whaafta Yesu e te msila fia mea umai te i mātou le malama lama ma le masa e sae o utangata. Ai whaafta i wa ea wina mai le nganga pa ia lea o le aso tātou te whaalonga. Si ufonga leo lea tua o le nganga pa ia. Si ufonga leo lea tua o le nganga pa ia e tala ina le fe au lea. Watusia mai le upu lea. Le upulea tātou te whasoai, a tātou whalonga loa, au whetalai mai whamaua lalo i mea o tātou se ai. Aleluia, sili ese le Mesia nei lo Mose. Awa o ai ea i lātou, e na wha ono ina ua lātou whalongolongo. E leo i lātou, e leo i lātou uma ea na o atu mai ai kupito sa ita ina he Mose. Ia le ali. Aleluia.
Saya ili Yesu il taita ingale. Atala nofo ia Mose tatau o Yesu. Atala nofo ile alfa ani utu ma le afifa ani utu o le papa ile ala saya ile atua i ala ese saulia mai e keriso. Ina ia mafai ono tatou whaalongolongo pe afa masino ina i tatou na e inu i le papa saile ala. Ea e tele o inu se papa. Le papa le tatou a ala e puna mai a. A le winga lo tatou whai meleanga i a ke riso ayanga le lei mai pea le atua e ala i a ke riso i a sui lona nganga pa ia. Fe soa ni mai i a te tatou. Tele o tatou wanga le tatou te sasa i e soa o tatou i loi e so lu afe tau sanga e o mai le tae aonei. Le tatou te i loi e so ke riso o le alo o le atua. O le alofa tu noa lava ia. Ia le tatou te whaaso e sa i a te. Ia le li. Hallelujah. Praise God. Oi fo ila tou sa ino o ia iai. Iona tau sanga e whanga furu. E leo ila tou e na ngasala sa oti. O la tou tino ile vao. E vai le mena fasiote i e lea tou fasiote ile vao. Pena i tatou le feo i solo a. Wale i loa le lotu e te alu. Iai wale i loa le tapua inga e te alu e lako i e sau. I alu e whaleanga me. O wafo ole i loa e kangaka o isi e kane sia oe. Ai sila fia oe lea tua. Lai tua oe lea tua te whata milo pe wapena. Ale ole leise mea e alu e. Lata la te alu woti a. Te latu e vivi e te vivi i oti a. Aisea. Hallelujah. E leo i aise. Tele ile masalo salo lo fatotu. Ole fatotu a masalo salo. Tele o mautonu aisea. Ole aso e te wha longo e si ufongo i ova. Aua e te wha maa. So we are in a time. That voice here. Hallelujah. In every single minute. Tato wha longo pea i leo i teimi uma. E ala i le taita inga le nganga pa ia tu. Aua le whaia. So ia a le fai ai oe. Vi ia le atua. Hallelujah. Oi fo i la tou na ia tau tō i ai. La tou te le sawatu i le malolonga. E leo i la tou ea e whaalongo tata. Ia tangata i le sao le malolonga i le malolonga le talanoa mai. Ele sao ile nuu lena foi mai le atua e fai mo auto kanana ai sili ai le fasauina o i tatou ile malolonga le tino le mafau mo o tatou wanganga e mai a ke riso Yesu le puluvanga o le whengainga ia le ali mo fai muli le whapea mai o le nei ua tatou iloa ua le mawhai ona sawatu i ai i latou ona ole le taritonu. Le mawhaina sao se tasi. Hallelujah. Tato wa ele tele o tangata. Lale o tato wa tuato e fo i mai. Le ngata ile o e saifo ia. O saifo ia. Ma iso se mea saifo ia. Ala saifo ia ma meta e po e ale o tato wa ia tu ye. Wale o tato wa ia tu ye. Hallelujah. Ele ai. Ele ai la. Praise God. Le ua tatou wa ai atu. Ele ai la. Hallelujah. Le ua tatou whaalongo i ele upua le atua suru. Iwan whai muli. O le nei ua tatou iloa malema. Na le mawhai o na sao atu i ai i la tou. Ona o le le talitonu. O le ale le o le whaatua tua. O le loto e talitonu ai, e o mai ai le ami o tonu. Ma le ngutu e tautino ai, e o mai ai le ola. O ia mea lua, hallelujah, o le tautinonga le a le tangata kerusiana. Tautino ai i le atua, o oe o le tangata ngasala mautinoa i loa le lei o a, o te lefa pe o i lei ua levanga umara uasala. O levanga ukaria Yesu, ua levanga ualoku, le au ngā mea. Ia e loa o taimi uma fai mai Yesu amo lo sataro ia so faiso o day every day daily
e amo ai lo sata wa o te oti yaso faiso upo Paulo ya Korinito wa o te oti yaso uma haleluya lalo wingo tala oti ia eta utino i lo mutu wa o le tangata angasala o Keriso haleluya o le ao ia o mea uma ma le pule i mea uma whamanuia le atua i ate o angale le atu le atua i ate o tailoa o Yesu o le malo longa leo le tino le mafo faumo o tato nganga leo au mai le maana taia na taia le tupua taia ia vai o le tupua i ona haleluya i ona tapu vai tupu mai aile o le maa fai mai tala Danielu ya Nebukadnesa na ilo le maa le na taia ele tupu na tawi vai taimi tonu ao malo ni taia o le malo le taia ai matauria le taia ya Babilonia le taia ya me taim Persia ya Eleni ana taia ile taimi o Roma nutilili loto yese malo wa pule ao le au paia abel tala le leio le tole fof kala ngoa ko ia ule taia taimi uma tato te faso so you are free hallelujah to share the gospel wherever wa pule i tato mo wala taimi tato te pule failo le pule le au mai tato faso atu le tala le leina yo tato ainga mai tato uma fa manlosi share yo tato ainga le leo le atua ua pule oi le laulangi ua pule au ua pule i tato uma o le tala le nā tusia Danielu mata upe fitu aron fai upe sumane valu se ia o ile fuai upu e lua se fulu mane lua haleluya tu mai le au pa ia le pule wai aru e abel tala le ai le anga le au mai o le pule ai no fonofo ai le anga le au mai o le pule ai masi solo au mai le pule ai e te le malama lama i le pule malama lama i le pule ua au mai ia le atua fatalo fatu lau sunga le angelu tau lau sunga le fatonu ia vi ia le li ia ma le umar tatou tusi ua umar tatou mata u pule tolu ai suma i le sunga le fatonu manu ia u faivalo filima i nei aso ma lo tapua i ma lo fo ia lo fatu le ainga anga le iatu ia saro matamaiti haleluya lo fatu le kalesia ia lele ia fai fisin tamo enga le iaso haleluya wale haleluya ia tato mana onga ia anga le atua le ainga le fatu tua wanga i mai le taya famanu ia atu le atua ia toe fai upu nai fai upu sumale iwa o tusia e pere tolu o le nei ua tatou iloa na le mawhai o na sao atu iai i lātou ona ole le taritonu ole le whātua tua. Haleluia, le tala no whapitoa ia te i tātou ai atala no fo i le tūlanga na o mai e le no mai ai kupito e le ai ma seisi na oo. Le ai seisi na oo i kanana na o ka lepo mai o su. O le ata o lou whātua tua. O le ata o lou whātua tua. Haleluia. Se iwa ina le to'arua. Ai le i tau fia ai le mea na fola e le atua e enta ina le tangata o le nuku e tafe i le sua susu ma le meni. Wa fola e le atua e na te le whataunu uina e ea. Wa tātou wa ai le whataunu uina ia ka lepo mai o sua mai latou uma na totoe. Haleluia e whape na oe i lo mafuta atu i le atua. Wha mawhanawhana atu le nganga o le li teo. Fo i le vi inga ia te ia ona o Yesu. Tātou whiloa i le auli ai mainu e mamao le ala. Ona o Yesu. Amen.